Tuni'n ka nu thlan hi ka va hawl leh ka va mu zou pah sia. A gam ana kiheng mahmah ta in, hu lam a kivui ka sa leh hu lam ana hi zou lou in a, ka hawl kual, ka hawl kual a tawpna a, chihna ka et kual, ka et kual tak chiangin ahi, ka nu han hi a tawpna a ka va mu khe ta a. Pathian in loupina tang hen lan, hong na paisan sa ka nu hi ka it mahmah, ka ngai mahmah a, hi zong leh bawl theih bangmah om nawnlou. Tuni'n a han ah ka va hoh a. Ya. Ka nu han ana om e, ka nu hi mun a kivui hi e. Hetzingna, Niangsialchin, Simte, wife of late Paukhallam, 1962, 2007, 2007 tarik 18, ha 7 a ka nu'n hong na beisan ei ta a, hi mun a ka nu kumtuang mun ding leh a zotna ding mun, a ngakna mun hi teng ahi ta ahi. Tuni'n ka nu mualsuang ka phuh theih sunsun ka bawl zoh khamkham a ka bawl hi kilawm ka sa mahmah mai a. Mi a te, mite a din bangmah i si zong leh tuni'n hi ka nu hong itna, ka nu mel hoihna tuni'n chik mah chiangin a tung zou lou ding lam mah zong leh ka va mu khe thei ta a. Lalpa'n loupina tang hen lan. Tan chiang hi e. Va hahkhiat ngai di dan hi khatvei. Ya, a tung a han na kitou thak te in a, ana vuk khum ta a. Ya te cement zong ka zut ahi a, cement hi a ning neu khat dawk in. Ya, cement teng a dawk thei ding ahi khatvei. Va suk chiang ngai leh kilawm e. Bangin, Pa S. Haithang. Lei a siam, lei a kikit ding a, hi zong leh, a gau ahihleh, a pepa Pathian kawm ah a pai ding chi a tuni a i vui uh hi. Ni khat ni chiangin Jesu Khrist van tham zawl a mi siangthoute la hong chiang a, thou kit a, misi masate la thou masa ding a, huzoh chiang a hingdam a omte suhdim dang a om ding ahi, chi Bible in a gen mah bangin, tuni'n gingtute a ding a i kihehnep theihna omsun leh misite, en misi i chi a, aman mi i mu ahi, a chi a. Tuni'n amah hi i Bible a i muh mah bangin, lei a siam, lei a kikit ding chih toh kiton in, naupa Khaithang, nangmah tunga suktang tunga om tak manin, Pa toh, Tapa toh, Hagau Siangthou min a kon vui hi. Thumna nei niangin, a tawpna vualzawlna gen ning, an banah, ngakte khut ah an buhna i ni. Amteina thumna nei ni. Hinna hehpihna ding mungsiattu ka Pathian uh, a nam suan a vakvaite ka hih lai un, na hoihnate zal leh na itna zal a a pa chite kawm man un, na min phatin na kawm ah kipahthu kong gen uhi. Hinna siamtu leh sihna siamtu ka Pathian uh, na i zal in zong na min Loupina, pahtawina, lalna, thuneihna zosia Pathian uh mel lan. Tuni a i unaupa vui a hong paitute tengteng kawm ah si thei gige hihna leh Hagau Siangthou kithuahpihna zal a ki-itna, kilemna, malam sawnnate lak ah sukpung leh sukkhang in om gige ta hen. Leh tuni a nungak tangvalte khut ah i hangin hun zui ni. Ni thei maw? Au, tu din suang va khia vo. Tun, i chai tai. Pa Khaithang toh kisai. Hitan chiang a khatvei a khan a bawl phot ta ni ei tuni'n a, a vuina pai lellel in hi vui zou ahi toh kiton in a hun bei hita ding hi.